O yar. O yar. Ang bai emang se nuk pai khe bwle. Tamo nuk bo? Bwrwi masa no nugo. Gola khepjak nugo. Oh. Akon bwrwi maya ba nuk sinai bwle emang bo. Ani mung se Montok Kali hwnkhe. Yar nang khe tam bwrwi maya hwnkhe bo. Are ya, sai lab kwrwi. Bwrwi kaham naithani jora lai thangkha ani khai. Tei se tabuk khai ano bo joto se yongla abong rwi hin tongsu. A bohok kotor nugwi. O bohok bani tam dos wngkha. Oh, sai lab kwrwi khani. Yar ano bwrwi mokol se pengjak liya, chikon nukjagwi. Keram bo nukjago. Nwng haino same same. Aw yar. Abo chini kwpalo tabuk bwrwi le kwrwi khana. Amoi nwng bo phungsui noi emang rok tongsibo. Aw yar. Yar, ang khe bata manwi ri thakjak rok man bo chugo. Abo khai bo belai lai bwle. Chini kwpalo abtwi swijak tong khe. Ha? Ateng ta yar. Oro abtwi lengya na. Yar, khna di. Ang nono kaham khe kok hai khna rwmano. Bui aswk maya maya wng tongmani manwi thana bwle. Kebo bukcha thangya bujikhra. Jephuru usta kho, aphuru khe nai nai di. Nugana nwng achomsa. Ayam dak sakhe nugana nwng. Yar, nwng le tongkha yongla abom hai. Ang khai yongla walai hai. Ang da tai bwrwi rok mokol pengjak si. Are ya. Bui siya tei hin tong phano chwng to bwkha tong le. Chwng bo bui hai bihik gwnang khe tongna muchung bwle. Papari nwng tam sai tong hwno. Aw yar. Nwng kha kok bujiya. Buji o yar. Nwng tam sai tong ba? Nwng aswk bwkha chikon khai tongo. Buji bo se mokol pengjak wngkha chwngno. Are bwkha chikon khai tong wngya. Nwng bobono wngko emang nuk abo se muitu khaidi bobono sadi hwnkhe thalainai. Gola khebwi nugo, khebjak nugo yar emango. Biyang nugo sadi. Yangni bolong bisingni phaio. Gola khebwi. Hwnkhe abo muitu kwrwi kha sabono nukha na? Nugo bwrwi kaham phaita yok wngko gola khebwi. Oh, hwnkhe tak muitu kwrwi kha? Muitu tongo. Hwnkhe abono himdi naituk lainai. Acha ang kok se. O tamsi kamo chamri mura o. Ayang tong himla sa. Tongo. To tong ba? Tongo. Tong pho. Ang ya khe ba ma thalaini ta ayang ono. Hwnkhe khna himni. Hwnkhe kisa chwng kisa nung lagi namsi. Chwng ya tongmon ma. Ni yaram ni. Oh, yaram, ayang biang sir. Hai. Oh, yaram, ani chosma power kwbang belai. Nuk yang tong kha. Khulur, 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 khulur. Wngkham de. Ele, mar khe lengkha. Basi kormo twi soro se. Chuwak ma nung lai sina. Rang no tamani thane? Tongo nwng drop kisa mise. Bwswk to ba? Bwswk rok tongna tong. 150 te swngkha ta. Ang thali le khoksa bang kwrwi, phungo bang jora phungo joton ses. Hai, o bwkhanai khe tamsa se kolok khe narwk toni khe ba. Chulbati narwk nani? Sao khe nini o bwkhanai baratia rokno chulbati rok lang tongna sa. Ang bai nwng lok ri tonmani de ba. Nini khe tamsa bo sarsa bothop hai. Hai ri ta sasidi. Movie o bwrwi bai yak rombwi tisana bagwi chance manja. Kubui thuba? Kubui no. Bwrwi na naithok. Tam naithok ya tongsa. Ano kisa chance na ba. Nini o thopra pora sinjo bothop hai rok sabono naha tongse. Ba, ang bo naithok bwle. Rishi Kapoor hai tongni ada mwkhang char konangge. Aswk mwtwi rok tangna nangya. Ai si Instagram bo bwrwi kaham kaham naimang naimang dino 4 GB rok pai thango. Tis tiki liye MB rok. O Instagram bo tangwi bwrwi aswk naithok naithok bangkha. Ang post khainai manle zero like, zero comment si. Follow bo ba bari diya. Nini mwkhangno sabo like rina sa. Hwnkhe o bwrwi rok khe bahai lakh lakh like man tongsa. Bokle plaster hai milik milik ni ada mwkhang kaham kaham. Mwkhang bo naithogo hwnkhe taisa saka o makeup, taisa filter hwnkhe ba tei tam like maya tong sina sa borok. Aw, chwng chwla borok rok khai o zero like, zero comment, zero follower wng tong sinai. Hindi chuwak chikang tongkha nwng lai na. Follower mas, follower maya khe maya bwrwi sudos maliya. Hade hade bwrwi barai nangya. Hindi ya khan de kaham kai. Ni hindi, ni hindi. Ni hindi hwnkhe buino ma. O basai kormote. Tamo oi hi hiya bwla. O basai. Yalwk ti rok hin tongno ba. Hinya boro yalwk ti, yalwk ti. Asa hina nang ba. O basai yalwk ti. Nogo to. O chwrai rok tamo ani bwrwi no yalti yalti obo kormoti kormoti. Tamo so oi baswng khaja bro. Homni no chuwak phalo sengla oro mangsi bla. O buino khwnama hai. Oro mang da line na pala wng tongkha siro. Chwla sikla kwnwi twi. Ang le o chwrai rokno kisa sabdan khe tongni ma salnai o bwrwino. Haisi basi kwlai tongo. Bejalo khwnai bo. Je pang bra to. Ayang chwrai rokni hin tongo. Ben thangkha mando hui tongo. O girls bwla nogo. Horo aswk tongo ayano siring siring khe. Tani chwngno to kormoti rok hwnwi. Biyang biyang ri khaijak. Aswk rok. O yang se. Ayang go chwrai rokni hin tongkha. Chuwak san tongo. Bal khe tongni borok bai phiya. Tamo darling darling yalukti yalukti homni no. Tamo bwrwi bo kok phan saya sini sini bo. Bejo tang di dun ang bai. Jepang tutu kamo thama sao. De. Tam tara khe sikrok tongsa bo. Risimang twi tongo. Abino borok khoroksa phano phaibo maya gadi chuago do phalda manba. Oh. Khe risimang twi tongo. Ang bo sai rijak khang khe yalti hino. Tai se basai bo bwrwi kaham hwnkhe gamai bulai hai mwkhang kiting tongo. Bura abo nok mokol se ang nokla phano na nanglai do. Kong kong khe phudi. Chinese bag khai. Ang nono joto khanai na nai ba. Olo khe dibor khiring khiring kaphai tongnai si. Nang nang di. Pura kwprap tai no. Mai muisa jaya. Ching ching thang ulo totra. Pheka. Phengna bai sino hwnkhe. Borok bo. Khuri khuri. Ang nahakna tam swkang swkang kapri waisno. Nang sima nang nasa. Ang no diglak ba. Bukung mana mana tak khaide. Oh. Boisa sakhin kwrwi kun mote lari tong thapra phungsa de nanya ba. Aya nwng bai kwnwi no emang nuklaijak bwla se. Adi bo? Ang tono yapli. Chwng kwnwi no mwsalaijak bwla. Ani mung Monta Kali. Ang kaijaknai hinwi. Hakhe mwsai tongo. Nang khai buki nai maya. Buki ya, ang tam buki. Emang roga bu mukthang ba. Buki ya. Ya dek le barang ya maja kan. Mukthang nang jat. Ati da? Nini emang jat soi de. Soi. Na kubui kubui na. Jat kubui soi. Oh. Nang khai saisi manya. Ang bwsak emang nuk tongma nang saimya da no. Ha? Hingke kwnwi kwnwi mwsalai tongkha ta? Kwnwi khe mwsalai tongo. Oh, hingke kusu hit wngkha na bwlase? Hit wnglakse. Kira emang se hai nukjak ang kha. Oh. Mukumui tongmani. Haise? Wngkha. Papa. Nwng nukya da emang, ahai nuk paijak bwla bwrwi kaham se. Kaham se na? Bolong bising golap khebwi nogo. Hingke khnari, nwng abo sini kha hingkai. Chwng tini chuwak nungbai kheno. Naitulai sini tei biyango. Wai tin botol nang sirnai. Tin botol. Nwng tong mano bo? Nwng mano ya. Ya, nwng bo mano ya body khai. Nwng tala body, an khai body kom se, nin si body kwbang, bohok iko hai. Ano babu, sabla sa, yongla abo ne. Ha, an khai yongla walai te. Hinda ko kari, nwng salega. Ha, sikla bura rok se bula. Tamo? Bora sa moron mukhe jatra se saye. Tamo sikla bura. Puso dang no, mo puso ro. Tani. Ja, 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 eng sinai jini. Sikla bura. Noro hai sing chuwak nang tong. Bosi bisi keje keje. Anongni karai sardin hujai hai ke. Iko, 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 nunu. Wai, chemai no. Arok tini bisi tera tera gafia. Oi, masuk. Oi, yar tam kasa nang bo. Sorry, kuli sukani. Eng khan bo papa ni ba. Ui, tongri. Bayuk. Tam khan bo. Sorry, kuli sukani. Bona masuk suka. Tong ka de. Bas, bas. I, mo no. Engkha ya te tong tu. O ma, masa tongkha yong, masa khe tongkha yong, la wala he, mwchang bai suka borok. Te tor tongdi ya jatra se ngai no thang ber mo tro mai ma so no. Tet kurule. Kebe kebe. Boro hai chwngno jatra chai sana khe ba. O yar ayang di ba. Ayang di ya. Yang sebelah sana yang. Hina dirin di. Oh, naithok ti. Dua di hike dei. Dua si kan tong dei. O ya. Oi. Nwng tamo phungsai abo naisai naisai hinwi tongkha se. Bwrwi rok bo chuwak phalung gai naithok di pharkha tei ya. O, atwi da? Dakon kari gosong ta. Nai di ulo khe nwng biyang biyang tongma phungsai no sini no ya hai naithok se rwng mung phari no. Kotam ya ya. Dakon ya khe tong ya kaham ko. Ang hamjagwi ringma se. Ringkha ta ya. Tamo? Oya. Oi. Tam puk tong se, tam busana hapo. Oh, tin botol ya. Tin botol. Tin botol pun di botol. Tin botol e kwrwi botol sa tongo. Botol sa? Kwrwng no. Wngo ya. Tu ria kon. Ya, sung he. Aro na sung ya. Aro na sung lai se nai. Hapo na sung ma ya. Mano, mano. Tang na sung. Chwngba, jekhene mekhene aswk bo mwsang ta, ya. Mwsango ya, chwngba hani malik singwi ba. Habo aswk bo mwsango. Bo mwsaka, ka bo mwsango. Ya. Hoi. Nwng bo akole aswk tin botol sanka bo. Oh, din logwi tongna bagwi si ma sano. Hai se. Ya. Hai, emango nukmani a bwrwi no. Motwi ba? Hai. Nwng bai kwnwi chwng emang lai, emang nuk tongma kha. Mosa bo? Tamo ang khai randi hai se no bwla se. Mathiya bo kanjak ya, sindul phuljak ya. Boro randi sikla hai se no bwla ang kha. Sikla hai da? Oh, hwnkhe ba jagani sobai kala ta. Nini emang bo mar sulu se. Emang ba ma no sobai kha ta. Ekon kolom khani mo khulok di. Kolom ya ya. Khulok di. Ba, yarap se nono aswk hamjak chao boi. Chwla bo kaham tong bwkhwnai bo jodi kati. Ya. Oh, ya. Chwng ta bwrwini nogo sok bai kha. Hwnkhe chwng ta je masa mangla kha bwrwino hamjak phano. Tamo? Yar khwnaya diba? Je tak bwrwini aro sok bai kha. Emang nukmani bwrwi nogo. Hwnkhe chwng to bono kwnwino hamjak laina bwle. Hwnkhe hamjak lai thani to mangla bwle, hwnkhe nono ang po paini ya. Tangwi sa? Nwng le bohok kotor hwnkhe ang le keram. Hai, tam bulaina se bwrwini bagwi ba. Je bono ma swngnai khe chwng. Nwng sabono pura kwbang khe hamjak. Ang khai bisa hamjago. Ang bo hamjak bwla nwng bai baksa no, hwnkhe tabuk. Bono swngna nangsinai, nwng da kwbang hamjak, ang da kwbang hamjak. Abo swngwi se mana halai sinai. Wngya khai to bulaina nangsinai no. Kintu ang no mana kwlai phiya. Ang se mana kwlai yar. He, ta sai ta. Ba, neb tamo kok sa. Atwi kok no. Yar, nini le bohok kotor, nono hamjak ni, ano se, ani bohok chikon, ano se hamjak ano. Yar. Yar, nono sabo se kok phwrwng rohor. Ha? Borok chikon ba kok kwrwng ta, yar. Nwng achai sai no kok ma khana? Yar, manjak. Oh. Nwng hai yar le ang te manglak, ang sai mano. Mano yar, tamo yang nani. Borok manwi sa? Mano. Nwng hai. Lub gwnang kok sanai rok. Manglak ang ta. Nwng lub gwnang ya da? Ha. Dara. Masa nung tong tai kiri kya? Bok. Tam botol sai ma blusu. Ni botol sano. Mara botol sa. Ama tin botol sano na ha ya. Nwng kha. Nwng belai hamjakmani. Bo se hamjak. Mole phek lai ya tai ya. Tin botol sanma se. O asa se kaya le ya ro ro. Mo bai wngya. Mole tai phek lai liya tai ya. Tei khorang kotor kotor sadi. Bai bwkhanai tongo nang sai de man. Amai kong ri khayo. Nang sai de man. Bui mono botol sa ro hino. Posa de kani ya bwlasa. Posa ka o ya. Hingke nwng to tin botol ni ta botol sa kaya hingke tam kamo rikha ta bono. Riphali ata rang mai na kirjak na ya. Tei khorang kotor kotor sadi. Osin salak sini ya. Abo sal phaikhe kam kwrwi wano ta mai bwtwi khe rana rang puisa kwrwi. Somni no chuwak nwngjakmani nogo phaikhe, o chuwak phalnai sengla aswk daily daily borok chwla sikla bo phaikhe, kaijajak rok bo phaikhe bwrwi. O yang se. Tamo songkha? O, muya se phaya wanjro khaiyo. Bwtwi khe mai wngkolaina sa? Ralainsa chwng tabuk tisalainsa. Kamla khoroksa chwngno hadi ta. Yagul thani buini oro rang kwrwi. Bui joto se kamla twi mang ralaio, ang khe bwrwi khe yagul khilwi rana se. Tabuk rang da tongba? Baba, nwng bo rang bwrwi khe swbai bai samiya, phaidi. Hinde.